Il était le plus grand arbre du village, mais quand il est tombé, personne n'a pleuré. Parfois, ce n'est pas la grandeur qui fait qu'on est aimé, c'est l'utilité du cœur. Dans un village africain ancien, niché entre une rivière claire et une savane dorée, se dressait un baobab immense. Son tronc était si large que 10 hommes ne pouvaient pas l'entourer. Ses branches montaient vers le ciel comme des bras géants. On l'appelait le vieux roi de la plaine. Mais malgré sa taille impressionnante, ce baobab avait un cœur dur. Alors que tous les autres arbres offraient leurs fruits, leurs feuilles, leur ombre ou leur abri, lui, il refusait tout. Quand le soleil brûlant tombait sur les champs et que les femmes venaient se reposer avec leurs paniers, il agitait ses branches et disait « Allez-vous-en, mon ombre est précieuse. Je ne la donne à personne. » Quand les enfants, épuisés par le jeu, cherchaient un coin frais, il craquait son tronc et murmurait « Trouvez un autre arbre. Moi, je ne suis pas né pour servir. » Même les oiseaux, quand ils tentaient de nicher dans ses branches, étaient chassés par des secousses violentes. « Je veux être seul. Un roi n'a besoin de personne. » Alors, peu à peu, plus personne ne s'approcha de lui. Les voyageurs préféraient s'asseoir sous les manguiers. Les bergers guidaient leurs troupeaux vers les acacias. Les enfants jouaient sous les flamboyants. Les anciens racontaient leurs histoires sous les palmiers. Le grand baobab resta debout, seul. Les saisons passèrent. Un été, la sécheresse frappa le village. Le soleil était impitoyable. La terre se fendillait. Les animaux tombaient d'épuisement. Les gens cherchaient désespérément de l'ombre. Les arbres généreux étaient noirs de monde. Mais le baobab, lui, se tenait au milieu de la plaine, vide. Personne ne vint. Pour la première fois, le baobab sentit quelque chose qu'il ne connaissait pas, la solitude. Le vent sifflait entre ses branches, mais ce n'était pas un chant, c'était un gémissement. La nuit, il entendait les rires lointains sous d'autres arbres. Le jour, il voyait les familles se rassembler ailleurs. Il était grand, mais inutile, forte, mais abandonné. Un soir, une petite fille se perdit dans la plaine. Le soleil était presque couché. Elle pleurait, épuisée, les lèvres sèches. Sans le savoir, elle s'approcha du baobab. Elle tomba à genoux à son pied et murmura « La terre, même si tu ne veux pas, je suis trop fatiguée. » Elle ferma les yeux. Le baobab sentit pour la première fois une larme tomber sur ses racines. Son tronc trembla. Toute sa vie, il avait refusé de donner. Et devant lui se trouvait un être faible, qui n'avait plus rien. Alors, lentement, ses branches s'ouvrirent. Pour la première fois, il laissa passer son ombre. L'ombre couvrit la petite fille. Le vent se leva doucement. Ses feuilles frémirent comme un soupir. La petite s'endormit. Quand les villageois la retrouvèrent, ils furent choqués de la voir sous le baobab. « C'est la première fois », murmura un ancien. La nouvelle se répandit. Le lendemain, une femme fatiguée s'assit, puis un vieillard, puis un berger, puis des enfants. Le baobab commença à voir des visages, à entendre des voix, à sentir de la vie autour de lui. Il comprit alors une vérité trop longtemps ignorée. Ce n'est pas parce qu'on est grand qu'on est important, c'est parce qu'on sert. Mais les années d'orgueil avaient laissé des traces. Ses branches, fragiles de solitude, commencèrent à sécher. Ses racines, peu nourries par l'amour et l'eau partagée, s'affaiblirent. Un matin, après une grande tempête, on entendit un bruit sourd. Le baobab s'était effondré. Les villageois accoururent. Ils regardèrent son tronc immense couché sur le sol. Un silence pesa. Puis un ancien dit doucement « Il était grand. » Mais il a compris trop tard. On utilisa son bois pour faire des bancs, ses fibres pour des cordes, son tronc pour un abri. Même mort, il servit plus qu'il ne l'avait fait vivant. Mais personne ne pleura vraiment, parce que les cœurs ne s'attachent pas à ce qui ne donne rien. Celui qui vit seulement pour lui-même finit seul. Celui qui refuse de servir est vite oublié. Mais celui qui donne de l'ombre, même petit, laisse une trace éternelle. Si cette histoire a touché ton cœur, pourquoi ne pas t'abonner, partager, commenter et liker afin que ce message atteigne d'autres cœurs? Prends soin de toi. Que Dieu te bénisse abondamment.